a Su Cantu de Sei. Molti di voi ci hanno seguito sempre nelle serate che si, che si svolgevano in piazza Sant'Isidoro, eh, a cui proprio i nostri incontri, che si svolgevano per tutta l'estate, da giugno a settembre, eh, i nostri incontri hanno dato vitalità alla piazza Sant'Isidoro, tant'è vero che da quando non si svolgono più questi nostri incontri, insomma, la piazza Sant'Isidoro, la vogliamo dire che è un po' morta? È morta. Eh, questo ci dispiace. Abbiamo perso la sede in piazza Sant'Isidoro, non penso che sarà possibile riaverla, certo rimane il rimpianto per non aver potuto continuare lì proprio perché mh, queste serate, a queste serate accorrevano molte, moltissime persone, la piazza si riempiva, arrivavano anche le famiglie, eh, ci seguivano dagli, dalle gradinate, chi non voleva sedersi davanti alla sede. Erano momenti molto attesi dalla, dalla popolazione, avevano anche un bel momento non solo di riappropriazione di questa tradizione che a Sinnai è veramente molto vitale, eh, ma anche era un momento di aggregazione. E se la tradizione mh, di Su Cantu de Sei continua, si deve ai nostri cantatori di Sinnai, qui vedo Paolo Zedda, c'è Cosimo Lai, il gruppo dei cantatori di, di Su Zinìmini. Eh, abbiamo poi abbiamo anche un ospite che viene da Decimomannu, Ignazio Angiabia, che ha sempre, ha sempre seguito le serate di Sant'Isidoro assieme al fratello che è scomparso qualche anno fa. Perché questi appuntamenti non erano solo attesi dalla popolazione, ma erano attesi anche da tutti i cantatori del circondario. Era un appuntamento atteso, eh, quando arrivavano a Siena si sentivano proprio accolti e in famiglia. Eh, tra queste voglio ricordare anche Paola Dentoni, che, che è scomparsa purtroppo anche lei eh, nel 2022, che era affezionatissima alle nostre serate, come anche la sorella che fortunatamente eh, vive vegeta, eh, si sono esibite tante volte. E ricordo anche in particolare una, una serata fantastica che si era svolta sempre a Sant'Isidoro, che aveva visto l'esibizione di quattro cantadoras. Paola Dentoni, Dolores Dentoni, eh, poi c'era la, Lello eh, di Burcei, eh, Graziella Lovina e, Pinna, e Antonietta Pinna. Era stata una serata veramente da, che ricorderemo sempre con, con, grande, con grande affetto. Ecco, eh, dicevo che questa tradizione va avanti, eh, lo dobbiamo proprio a tutti i cantatori di Sinnai che ci tengono e, e che fanno di tutto per mantenere viva e eh, trasmetterla anche ai giovani. Eh, tant'è vero che uno di questi giovani, che è il nipote di Mondo Maccioni, Marco Dalmo, si è formato proprio seguendo le serate a Sant'Isidoro, sin da ragazzino, quando frequentava le medie, e poi naturalmente è stato aiutato molto dal nonno, da Mondo Maccioni, anche dal gruppo dei Scandadori di Bruno, Lello, eh, Mondo stesso. Ricordo poi con affetto Antonino Grifagno, che un po' è stato il maestro eh, di tutti, a cui tutti siamo riconoscenti, anche per aver rivitalizzato l'antica tradizione del Mutetos Florius. Dico bene, Lello? Eh? Quindi io ringrazio moltissimo ehm, gli scantatori, ringrazio molto Luca Titia, senza il quale le nostre serate, numerosissime, pensate che noi eh, guardando un po' i documenti di, del nostro circolo, abbiamo scoperto che le nostre serate dedicate al Canto Deserto risalgono prima del 2010 e poi erano culminate nel 2011 quando avevamo fatto il primo, finora unico, concorso su su mutetu de Seui. Allora, io adesso lascio la parola al nostro assessore alle tradizioni, ringrazio il comune di Sinnai che sempre ci è stato vicino in tutti questi anni, ha sempre appoggiato la nostra politica di valorizzazione della, del canto improvvisato campidanese. Rinnovo gli auguri al nuovo assessore e spero e credo che conoscendo e conoscendo la sua grande passione e preparazione in tema di tradizioni popolari che ci sarà una bella collaborazione con il nostro circolo perché abbiamo in serbo tanti bellissimi progetti. Quindi ti invito a rivolgere un saluto, poi continuo dopo con i ringraziamenti perché devo ringraziare anche Allora, a tutti buonasera. A nome dell'amministrazione porgo il saluto a tutti, chiaramente tutti i presenti. Siamo assolutamente orgogliosi e onorati di questa serata che si ripeterà anche il 20 settembre. Sì, quindi chiaramente ringrazio in prima persona l'associazione Su Tzinnibiri che ha aderito con estrema disponibilità per fare queste serate e chiaramente i, i, i cantadores, quindi i protagonisti della serata che, che, che ascolteremo stasera. Insomma. Per quanto riguarda la sede, chiaramente io l'ho colta come una frecciatina giusta, frecciatona, giusta frecciatona, diciamo che nulla è perduto, nel senso che quella piazza sarà destinata a una piccola ristrutturazione, per cui ci sarà probabilmente, io non prometto nulla perché non è mio uso fare queste cose, però ci sarà probabilmente anche la possibilità di tornare ai vecchi splendori come giustamente hai ricordato tu. Okay? Questa è una bella cosa. Quindi buona serata a tutti e grazie. Grazie. Mi ricordo che le frecciatone le ho fatte anche io sul palco, nei confronti Non del sul qualche palco, amministratore, quando non lo ero io. È il turno a ricevere le frecciatine e così è la vita, è la ruota. E naturalmente non posso mancare di ringraziare il museo, la direttrice dottoressa Isabella Zeni e Sabina Tudù che gestisce il museo nella persona di dottor Valerio Deidda qui presente, con il quale abbiamo organizzato questa serata e la prossima che si svolgerà il 20 settembre. Io mi sento proprio di elogiare Valerio Deidda e Isabella Zeni per questa struttura, per quello che sta rappresentando a Sinnai, per la cultura di Sinnai. Questa, con tutte le iniziative bellissime che ci propongono e che stanno davvero dando un grande impulso alla politica culturale qui nel nostro paese. E quindi un grande ringraziamento e una grande riconoscenza. E poi vorrei adesso dare la parola. Abbiamo così l'onore, adesso la gioia immensa di avere con noi la Presidente di Legambiente Sardegna, Marta Battaglia, che invito a dare un saluto. Grazie Marta. Sì, buonasera, veramente non ho, rubo pochissimo tempo perché la serata sarà bellissima e non vedo l'ora di sentirvi, potendo dedicare quel poco tempo, l'ho detto a Carla, mi dispiaceva tanto, sono presidente da 2 mesi e ci tenevo a venire, ho pensato di fare un investimento sul 20 settembre, ma poi chissà come vanno le cose, no? Tra gli impegni di lavoro dell'associazione magari non sarei riuscita a mantenere questa promessa e quindi intanto oggi una prima mezz'ora per ascoltarvi e per dare una testimonianza di grande vicinanza ovviamente al circolo che fa questo lavoro prezioso da tanti anni di di, proprio di impegno su una componente culturale così particolare del nostro contesto regionale e di questo territorio. E mi fa un po' curiosità perché davvero nel giro di una settimana siamo come associazione, come regionale, venuti due volte a Sinnai, forse non è mai capitato con così tanta frequenza, perché abbiamo partecipato al Consiglio Comunale dello scorso lunedì per quel progetto di eolico che ci vede abbastanza critici, no? Contrari per diverse questioni, come abbiamo già avuto modo di manifestare a Carla e anche all'amministrazione comunale. Per cui grazie di nuovo, scusate davvero per questo passaggio così un po' troppo rapido e buona serata. Marta ha fatto bene a ribadire la nostra posizione sul progetto dell'eolico lei ci trova assolutamente critici, molto critici, e condividiamo le ragioni esposte dal sindaco lunedì scorso. Soprattutto dobbiamo ribadire questo, che bene la battaglia è sacrosanta contro ogni speculazione che può provenire dalle aziende dell'eolico. La Sardegna non è terra di rapina, non vanno rapinate le sue importanti risorse, il vento, il sole, però c'è anche da dire questo. Ribadiamo con assoluta convinzione che non possiamo fare a meno dell'energia rinnovabile. Ecco, se dobbiamo fare una battaglia, ricordiamoci, sì, quella sacrosanta contro ogni speculazione, ma quella altrettanto importante contro ogni forma di inquinamento atmosferico, che è alla base di questi cambiamenti climatici che stiamo vivendo drammaticamente, con queste estati sempre più torride, che non smetteranno. Noi andremo incontro, dicono i meteorologi, a estati sempre peggiori, non migliori, peggiori. Il cambiamento climatico, guardate, ci siamo ormai dentro fino al collo, non è che sia una cosa che dovrà arrivare tra qualche anno. No, lo stiamo vivendo, avete visto i violenti nubifragi che si è svolto qualche giorno in Campania, in Irpinia, quel fiume di fango veramente inquietante. Ecco, tutto questo ci deve far riflettere. Non possiamo pensare di rinunciare alle fonti di energia rinnovabile, non possiamo assolutamente accettare un metanodotto che dal nord al sud della Sardegna sventri la Sardegna, quella sì, veramente dannosa per il nostro territorio. Poi proponendo una fonte di energia fossile, metano, che è energia della preistoria, è metano, tutta la preistoria dell'energia. Oggi no, voi non dovete continuare a usare l'acciaio, usare l'ossidiana come agente diuretico. È la stessa cosa. Le fonti di energia rinnovabile sono, se vogliamo che il pianeta sopravviva, se vogliamo sopravvivere anche noi come specie umana, perché non, diciamo, l'inquinamento atmosferico è una delle cose maggiori di morte in tutto il mondo, per malattie che non sono soltanto a carico dell'apparato, ma cioè, cardiopatie ischemiche, genera ictus, ictus cerebrale, genera diabete 2. Queste cose non ce le dicono, ma la documentazione scientifica esiste, quindi i cambiamenti climatici ci devono vedere tutti impegnati come collettività e come singoli. Non faccia la sua parte, insomma, innanzitutto l'obiettivo che ci ha dato la Comunità Europea, che è quello entro il 2050, dobbiamo raggiungere emissioni zero, unica di altri gas serra del cambiamento climatico. Scusate questa come dire, ma era importante, queste occasioni servono anche per fare un po' della situazione e riflettere del resto. Sì, le tradizioni, un piacere questo, è una nostra passione, portiamo avanti, ci hanno lasciato i nostri insomma, qualche anno fa, il nostro impegno per l'ambiente, la difesa dell'ambiente. Adesso lascio la parola a Lello che vi presenta la formazione di stasera. A tutti buona serata. Allora, buonasera a tutti e benvenuti a questo addòbiu apariciadu de su Museu de Legambiente. Gràtzias lo stesso. Subito custu argumentu ddu cumentzat Gerardo Albertini, segundu Lella Atzeri, terzu Meucci, Sarabia, terzu Bruno Melis e a cuartu Mauro Maggiore. A sa chitarra s'acumpangiat Luca Leddia, isperendi de fai una cosa chi si praxat e siat agradessia, bonu divertimentu a totus. Unu gentili donu, tantu ca sa serada est Cumentzau custa aventura, cun bosatrus innoi a trateni, cumentzau custa aventura. Cumentzaus cust'altra aventura, gei ndi biu contau beni, oi fai bella figura. Cumentzaus custu trateni, oi fai bella figura, gei ndi biu contau beni. Ai custu logu oi aproa Ai custu logu oi aproa. Ai custu logu oi aproa Candu in dogna logu Ndi seu veru cunvintu, figurat sempri in una stilla de moda, candu benit Poi custu bellu argumentau, sa piatza mi parit adatta. Poi custu bellu argumentau. Poi custu bellu argumentau, ndi fusti lompiu a giacca e cravatta, Sa pratza mi parit adatta, altras bortas chi at presentziau, ndi fusti lompiu a giacca e cravatta. A is apuntamentus importantis, cun prexeri depu conclui, a is apuntamentus importantis. A is apuntamentus importantis, vatzilla in sartoria de Allighe Seui, no est cosa de biri a tantis. Cun prexeri apu dèpiu conclui, no est cosa permìtia tantis, vatzilla in sartoria de Allighe Seui. Ignazio Lilliu de Sensusanu, S'anima no ti dannat, Ignazio Lilliu de Sensusanu. Ignazio Lilliu de Sensusanu, candu fiat ricorrenza prus mannas, Dda sfogiasta in totu Campidanu. E s'anima no ti dannat, dda sfogiasta in totu Campidanu, ma candu nc'iat ricorrenza prus mannas. Cummertzadori de ischema, oi unu pagu mi creu, cummertzadori de ischema. Cummertzadori de ischema, oi biendi cun Deu, mi dexit sa camisa 'e seda. Oi gei mi creu, mi dexit sa sa camisa 'e seda, biendi oi cun chini seu. Su collega mi tochit da che uscita morta di su tornu. Su collega mi tocca Su collega mi tochit l'ora, che bestida puntu bonu, io ho vestito una sfida e moda. Aintzugando a mostra intorno, io ho vestito una sfida de moda, e vestida punto bonu. De traballai candu apu smittiu. Su pensionai fait po su permissu de traballai candu apu smittiu. De traballai candu apu sbìtiu, insigna gei chi ddu podit permiti, ca in bixinau no dd'est permìtiu. Aici mi nau e aici aici, ca in bixinau no dd'est permìtiu, insigna gei chi ddu podit permiti. De pistia dèpiu tratai, mi atzi unu sacu mentau, mi atzi unu sacu mentau. De pistia dèpiu tratai, unu puntu tenit allogau, chi est timendi a si ddu mostrai. Mi atzi unu sacu mentau, na ch'est timendi a si ddu mostrai, unu puntu tenit allogau. Seu amanti de bona figura, oh la bella chi mi scortas, seu amanti de bella figura. Seu amanti de bella figura, mi dda porta tra portas, ma ispero chi oi non ci siat crisidura. Mamma bella chi mi scortas, spero chi oi non ci siat crisidura, mi dda porta finas tra portas. Sa genti ascurtat atenta, dai custu cantu ti tenit in curu. Sa genti ascurtat atenta. Sa genti ascurtat atenta, canta-mi-la notas essi de sicuru, sabi chi mi torra a poni custa bistimenta. Ca su piantu mi tenit in curu, sa dì chi mi torra a poni custa bistimenta, acanta mia tui no nc'as essi de siguru. Zapatteri corti graffita, vendi sempri bella Zapatteri corti graffita, ca aici no est prus un'aventura, zapatteri corti graffita. Zapatteri così graffita, po podi fai prus bella figura, ponidi bene a postu sa berrita. Dai sa ventura, ponidi a postu beni sa berrita, po ti fai prus bella figura. Sa parte de Rezeu, de su Sulcis si no duras puru, de su Sulcis si no duras puru. Manueli sa parte de Rezeu, fai su contu ca dda portas no in unu, ma ti dda fatzu arremancai deu. De su Sulcis si no duras puru, ma ti dda fatzu arremancai deu, fai su contu ca dda portas no in unu. Alleluia in sostanza, si chi dansat da lei, con lei in sostanza. Oi pensendi cun mei, mostrat bella eleganza. Si dansat da lei, mostrat sa bella eleganza, bellu chi bessit oi cun mei. E chi moviant su mantalapu, candu mesu fiat aciuvau, de criri beniant su mantalapu. De criri beniant su mantalapu, chi sciat su soli chi apu provau, su bentixeddu mi fait unu passu. Candu in mesu fiat aciuvau, su bentixeddu mi fait unu papu, isciast sa basca chi apu provau. Candu mi ponis a ballai sa samba, a ballerinu mancu t'assimbillas, candu mi ponis a ballai sa samba. Candu mi ponis a ballai sa samba, bieni sa passerella aundi sfilas, su chi mi no ti tremat sa gamba. A ballerinu mancu t'assimbillas, su chi no ti tremat sa gamba, bieni sa passerella aundi sfilas. Cuddu ciclista fuini no fut certu una scopa, no fut certu una scopa. Cuddu ciclista ruini candu postu dd'iant in su bancu 'e proa, no fui deu a ti ndi sbullai su pruini. No fut certu una scopa, no fui deu a ti ndi scutulai su pruini, candu postu dd'iant in su bancu 'e proa. Mundu aberu cun ispunturas e mellus bertu su vai a prui. Mundu aberu cun ispunturas. Mundu aberu cun ispunturas, no bicicretas imperaturi, cussu bancu fiat po veturas. E mellus bertu su fai a prui, cussu bancu fiat po veturas e no po is bicicretas chi imperas tui. Isbàlliu a parrui, cun Iàciu ca m'est caru amigu, isbàlliu a parrui. Isbàlliu no aparrui, prova e ponididda innanti 'e su spigu e dd'agatas che cumenti no narat tui. Iàciu ca m'est caru amigu, s'agatat ca no est cumenti naras tui, prova e ponididda innanti 'e su spigu. Arruiat cuddu Mighele Atienza, cun Messina no ddi fiat fradi, cun Messina no ddi fiat fradi. Arruiat cuddu Mighele Atienza, in is varias sfiladas fatas impari, certu ant notau una diferentza. Messina no ddi fiat fradi ant ai notau sa diferentza in is varias sfiladas fatas impari. Colis cunversada Arrispetendi poeticu mannu Arrispetendi poeticu mannu. Le colis cunversadas Aundi vai piticu o s'àteru mannu Su sprigu portadu at affaciadas. Arrispetendi poeticu mannu Su sprigu portadu at affaciadas Aundi vai piticu o mannu. Innamorada di tu Cleopatra, de Cesaro e Antoni Marchioni, de Cesaro e Antoni Marchioni. Innamorada di tu Cleopatra, ma senza robigetta de tu buttoni, e se currente una trattoria sacra. De Cesaru e Antoni Marpioni, si sempre currente una trattoria sacra, ma senza robigetta de tu buttoni. Tu collega te pu cantai, te cantaori candu fisti mannu, su collega te pu mancai. Tu collega te pu mancai, si l'aguantari a tua sa manu, ca in certas passerellas podis piscinai. De cantadori candu fisti mannu, ca in certas passerellas podis piscinai, stessi aguantendi a tua sa manu. Tanti Bruno non mi imbarazzas, ca ti lestu in su buffoni, ca ti lestu in su buffoni. Tanti Bruno non mi imbarazzas, ses in tempus ancora podi ponni, un'ischina de berritas e cratzas. Ca ses lestu in su buffoni, un'ischina de berrita e cratzas, naga ses in tempus ancora podi ponni. Ca in seguru ndi seu de s'amigu delintu, ca oi seguru ndi seu. Ca in seguru ndi seu, fai mala figura. Inveci de medicina in deu. E s'amigu li tengu in culu, inveci de medicina in deu, fai brutta figura tui puru. Chini a su garofa a Damian'e Cosimu a festai Chini a su garofa. Chini a su garofa comente sa bistimenta porta po sposai cussi allogada in su guardarroba. A Cosim'e Damianu a festai, cussi allogada in su guardarroba, cumenti sa bistimenta de isposai. A chini ancora circat sa grazia, cun passienzia narat abertu, a chini ancora circat sa grazia. A chini ancora circat sa grazia, toca ca ddi pigu a bratzettu po no arrui in cussa disgrazia. Cun passienzia narat abertu, po no arrui in cussa disgrazia, toca ca ddi pigu a bratzettu. Unu de mei no ti bidis, ti 'olit figurai che unu strigu, ti 'olit figurai che unu strigu. Unu de mei no ti bidis, custu est unu cimèliu antigu, o isfògia sa chi possidis. Ti 'olit figurai che unu strigu, o isfògia sa chi possidis, custu est unu cimèliu antigu. Custa vida lassa passai a salida e a sa seriedadi insoru custa vida lassu passai a salida. Custa vida lassu passai a salida, Castia beni ca portu prenda di oru, propriu a putzu de camisa. E a sa seriedadi insoru, Pròpiu a prus de camisa, la ca portu duas prendas de oru. Cun San Micheli seu tengu fatu su de una cara, cun s'amigu Eliseu puru. Cun s'amigu Eliseu puru, no est su bistiri chi portat su para, ma est su chi portat su seguru. Incidente de una gara, ma est su chi portat su seguru, no est su bistiri chi fait su para. In sa regioni, candu seu sole su pius pagu e vivo in sa regioni. Vivo in sa regioni e de prendas si cumprendo pagu, ma mi funt fatas de tuttoni. E cand'est su pius pagu, ma mi funt fatas de tuttoni e de prendas si cumprendo pagu. Oi prus si creit iscaltru, ma scieis ca m'est amigu, ma scieis ca m'est amigu. Oi prus si creit iscaltru, su chi at nau est unu diciu antigu, però possidu s'unu e s'atru. Scieis ca m'est amigu, però possidu s'unu e s'atru, su chi at nau est unu diciu antigu. Candu seu cun genti contenta, fatzu sempri su signori, candu seu cun genti contenta. Candu seu cun genti contenta, 'ollu sciri portai onori a sa trattoria Sinienza. Fatzu sempri su signori a sa trattoria Sinienza, deu circa de fai onori. Ca ses òmini de pesu, chi si ddu nau mi depeis crei, ca ses òmini de pesu. Ca ses òmini de pesu, est giustu chi siast mesu de mei, a gemellu di oru a scrivere a mesu. Si ddu nau mi depeis crei, a gemellu di oru est meda mesu, est giustu chi narant ca est mesu de mei. Tra is cantadoris in su connotu, cun Cicitu Facci de Casteddu, tra is cantadoris in su connotu. Tra is cantadoris in su connotu, seu circhendi portai unu pagheddu, po evitai chi si serrit de su totu. Cun Cicitu Facci de Casteddu, po evitai chi si serrit de su totu, seu circhendi portai unu pagheddu. Totu custu at sutzediau biu ca sa genti est atenta, biu ca sa genti est atenta. Totu custu at sutzediau, forsis nc'est mellus e una bistimenta, ma sa primera m'at abandonau. Ca sa genti est atenta, ma sa primera m'at abandonau, ma forsis nc'est mellus e bistimenta. Cuddu Vittorinu Urrei Non sciu chi siat beni a Casteddu Cuddu Vittorinu Urrei. Cuddu Vittorinu Urrei Lègiu si ddu sciolis su giugeddu Candu impastillat petzi cun mei. Non sciu chi siat beni a Casteddu Candu impastillat petzi cun mei Custu tempus aturau stabili, candu fut serrendi su discorsu, custu tempus aturau stabili. Custu tempus aturau stabili, feu figura in dogna logu, cun su bistiri puliu e presentabili. Pagu fine mi funt tropu, cun su bistiri puliu e presentabili, feu figura in dogna logu. Saludai m'est minuto beni e dogna presentidu ringratziu Saludai m'est minuto beni. Asseliu mentre cantanori E ringrazio dogna persona mia, e ringrazio dogna persona mia. Se io mentre cantano io sono di insigna per di più fai onori. Se io mentre cantano spere io sono un insigna e tu tengo mia gruppo di fare onori. Ringrazio dogna persona mia, per tu dai di fare onori. Oggi, oggi presentato su insigna. Con rispetto e educazione, voi gustami di Stamattina stava attenzione, voi gustami di errori, Spero che nessuno azzoppiamento, però ci sta, il zio Bercelli, quindi... No, è vale, se purtroppo se ci sta più dopo, perché... Ah, non si impegna, quindi questo due... Grazie, grazie. Una decina, 20. Adesso siamo tempo, se ti lasciamo sola, adesso siamo tempo. Ha perso un ramutetto, però c'è pasca ancora, una torre Ti resta ancora una torre purrietto, però c'è pasca ancora. La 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 Roma capitale, Roma capitale. Roma capitale. Roma Roma la capitale, di chiari mazzareni, di 30 maestrali. Le curva su treni, di 30 maestrali, di chiari mazzareni. Le due venti a tasca e le due venti a tasca. Poi si fanno e non mi pizza vacca, non mi fa Le due a tasca, ma pratica non si diano la pasta.